Timet Ilocanja, inarak dagiti job seeker dagiti na ipasda ka job fair areas tapno makapag-aplikar iti trabaho. Impanakkel ti Department of Labor and Employment Region 1, ababan iti nat sa unga inisyatibo ti gobyerno, baban iti tulong dagiti employer, katado ti maipayan iti panggedan a Pilipino. Ada report ni Bridget Marcasi, Pangusfian. Pinilaan dagiti job seekers iti Region 1 dagiti innem a job fair center nga inlokat ti Department of Labor and Employment Region 1 ita nga Aldawa. Ijay Pangasinan nasurok 7,000 may sagasot a trabaho tina Ijaya abuklen ti nasurok 5,000 may sagasot a local employment ken nasurok 2,000 nga overseas employment. Nangiuswat matlaeng ti PhilHealth iti yaman ng kalusugan para sa mga manggagawa registration iti probinsya kas may nga addang iti panakapatibker ti salunat dagiti mangmangged. Iti matlaon yun na Ijaya tinasrok 2,008 gasot a trabaho abuklen ti 9,000 siyam magasot a local jobs ken nasurok 9,000 a trabaho abroad bayat at 36 ti local employers ken 4 king overseas employers tinangijaya iti trabaho ija Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Nangipaay mo ti Dole Region 1 ken DMW Region 1 iti tips para karigiti job applicants ita nga Aldawa. Sa ating mga job seekers, no, importante yung dokumentong inyong dadalhin. Siyempre, magdala kayo ng maraming resume, maraming mga transcript of records at mga pictures. Yan po yung physical na dadalhin ninyo. And then of course, yung sarili ninyo, kailangan din po kayong maghanda, kailangan maging presentable at confident po kayo before the respective employers. Kasi po, mas marami pong mga employers ngayon ang nangangailangan ng mga job seekers na may tiwala sa sarili. Yung mga nagpaplano magpunta ng abroad, hinihikayat po namin kayo na sa mga job fairs po kayo magpunta. Ito po ay lehitimong job fairs. Lehitimo po yung mga job orders na ino-offer dito. Sigurado po kayo dito na protektado po kayo. Sigurado po na hindi po kayo maluloko, hindi po kayo mabibiktima ng illegal recruitment. Naipatungpal matlaang ita nga aldaw titupad payout, kadiwa ng Pangulo, DTI Diskwento Caravan, one-stop shop para kadagiti first-time job seekers, kenta dumapay a serbisyo dagiti ahensya ti gobyerno. Kabayatan na, may sa ti senior high school graduate ani Divina Garcia Manipud Bugalon Pangasinan kadagiti hired on the spot iti naipatungpal a job fair iti Pangasinan. Naragsak nga imbinglay na itinapintas a proseso ti job fair nang runa taray ito iti umunagon daway a pinadas na anak ipaset iti job fair. I'm thankful po na hard po ako on the spot and ayun po, I'm happy din po. I can say po na it's easy and approachable kasi po yung mga staff po is friendly. As of 1 p.m. itay malam, dumanon iti 10 ket upat dagiti hired on the spot iti Ilocos Norte. Kagiddan iti dayta, mangnamnama ti Dole Region 1 ang makairecord da iti ad-adu a hired on the spot ita nga aldaw. Ang isa sa goal natin talaga dito sa mga job fair, magkaroon ng maraming hard on the spot. Kasi yun naman talaga yung basihan ng isang successful na job fair, yung makarami tayo. Bridget Marcasi, Pangosfian, para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.